肩の力を抜けよ、ドック。ファイトを楽しむ気持ちを忘れちゃい。Crossplay and rollback netcode. You can even hone your skills against auto-generated AI clones. Nice fight. I had a blast. Hello and welcome, your boy GeekGhostGamerTop on the microphone. Hello, and my friends, let's all take a collective deep sigh. Now, doesn't that feel better when you do that? Anyway guys, the reason why I wanted us to do that is because the fighting game universe is on Red Bull steroids times 1,000. Virtual Fighter, City of the Wolves, Street Fighter 6, you name them, Tekken 8, you name the honchos are getting their gears right. So I'm trying to collect all of the information and give it to you guys as an oath to my channel, to y'all. But today I decided that why not we take a lesson and learn from this presentation that we're gonna do. Today I'm gonna cover the design of Terry Bogard. Yes, Terry Bogard, SNK's golden boy that has lived for 30 plus years together with Mai Shiranui and the rest. But today, Terry Bogard is taking the center stage for this channel. And I want all of us to learn and see how Terry Bogard has lived his life, his character design, the way he speaks, the localization part, why he has the American stereotype. Sorry about that, but we are here to learn and pick up a lot of things. So come along, we are about to dive into that. But before we dive into all of that, make sure you subscribe to my channel. As I am on the road to 50 subscribers, I would love to live stream Evo. Please guys, fam, take me there. Subscribe to my channel, follow me on my socials, click on your notification bell wherever you see it on the graphics somewhere in my screens and on your screens that you see, as we take a very learning lesson on Terry Bogard. So come along, fam. Ladies and gentlemen, boys and girls, children of all ages, adults of all ages thereof, take a seat, sit down, and let's learn how Terry Bogard came into existence in this presentation that we're about to see. I'm gonna try and stop and ask questions myself together with you guys so we can learn together and pick apart what we can see of how Terry Bogard came into existence. Watch this with me, and I'll see you guys as the video progresses on. Later. Oh, sorry to pause this one a little early. Shout out to Evo FCG for providing this compilation for the design of Terry Bogard. I had to give him an honorable mention. These guys are actually doing a lot. There's another one that they did, but I'll just reserve the space for Terry Bogard because this is the first research compilation that they did. So, like I said, there's more that will come that I'll cover, but for now, Terry Bogard is on the spot. 正義感のある男性っていうのがテリーかなと思います。
つなんで、あとゲームが好きとか、割と親しみやすいキャラクターかなと思いますので、やっぱりみんなのヒーローというか、みんなの良きお兄さん役みたいな形で、親しまれているキャラクターだと思います。SNK を代表するヒーローのキャラクターとしての部分は外せないかなと思っております。それとやっぱりアメリカ人のカジュアルなキャラクターっていうのが、それまでの格闘ゲームの主人公っていうのであんまりなかったと思うんですけど、そういうカジュアルさみたいなのは常に大事にしたいかなっていう感じのコンセプトがあります。今回もやっぱ仕事できてるのか、それともプライベート？見た目だけで言うのであれば、やはり背中の星印であるとか、赤い色でキャップっていうのはデザイン的に外せない部分ではあるかなと思います。あとやっぱり白い T シャツに粗いざらしのジーンズ、ガローシリーズリアルバウトまでは基本赤いジャケット、白い T シャツジーンズっていうのは変えてなくて、袖の長さが変わったりであるとかっていうような変化が、主だったと思います。シリーズごとにちょっと型を出して強さをアピールしようとかいうような意図で小さな変化はあったと思うんですけども、大きくは変えていかなかったかなというのも。Okay, guys. First question. I know we've gone through a lot. First question is that Terry Bogard, in his life, 30-year longevity life that he's gone through SNK, do you notice that the design of his stance has dramatically evolved through Fatal Fury, 2, Real Bout Special, The Road to Glory, which is Fatal Fury 3, and King of Fighters? Do you notice something very, very particular? Is it just me, or are you guys following along? Just let me know as we go on with this presentation. It's just something that I actually pinpointed in this one, but just let me know, guys. そこはゲームプランナーが立案初めて画廊伝説のアイデアを思いついた時点からストリートファイトを使うキャラクターを主人公にしたいっていうプランがあったようで、その時点からストリートファイトなんで道着は着ないだろうと、街の中を歩いてるような普段着で、戦う主人公を作りたいっていうアイデアはもうかなり初期から最初からあったというふうに聞いてます。格闘スタイルとしては空手とかボクシングとかっていうそのジャンルの動きっていうのはしてないと思います。で、技名からも分かるように、パワー何々っていうのがあるので力強さの、強調したような技っていうのがテリーの魅力というかの一つなのかな、特徴の一つなのかなというふうに思っています。技の一つ一つの構図が、普通の武術の、攻撃を出した時とはまた違うヒーローのようなかっこいいポーズをとっているっていうのも特徴的なのかなっていうふうに思います。はい、テリーの攻撃っていうのはSorry, fam. The localization kind of thing that I've found is that the way the Japanese localization works, according to the westernization localization kind of thing works,
if you've heard how Terry Bogard pronounces his moves, like the Power Wave, the Trinity Gazar, the Rising Tackle, Power Dunk, Power Charge, Buster Wolf, you would hear a very, very hard kind of pronunciation, like Power Wave, Power Dunk, Rising Tackle, Buster Wolf, those kind of things. Like, is it me, or did the Japanese try to harden the American words? Because I think Matt McMuscles did the SNK localizations on YouTube, like a compilation of how SNK pronounces westernization words in a way. It's kind of hilarious. Well, I found it hilarious, and we know that it is hilarious in itself. But I think localizations that SNK has done, it's an iconic thing that they've done for a very long time, especially when they have certain dialogues. They have these kind of quirky feels to it. It's just me. It's something that I've picked up. Have y'all guys picked this up in the time that y'all have played King of Fighters, Fatal Fury, City of the Wolves at this time, Mark of the Wolves, or any other SNK game? Have you found that the way that their characters, especially the SNK fighting characters, have said like English words? Or is it just that thing that it has stayed with SNK for a long time? Like, just let me know on the comment section below. Just let me know, guys. 特定の武術とか競技に縛られないような、どちらかというと喧嘩に使うような技が多いのかなと思っております。どちらかというとアドリブの動きが多いのかなという感じで、それがテリーの性格、豪放来楽な感じとかを表してて、で気持ちいいという動きになってるかなと思います。で必殺技もちょっとかなり特徴的だと思うんですけれども、それももともとのいろんな、武道であったり、種目、であったりからのインスピレーションは受けてると思いますけれども、その動きをより大きく誇張して作ったがああなったみたいな感じですね。例えばクラックシュートはもともとかかと落としだと思うんですけど、それを飛び上がってやっちゃおうとか、そういうなんか豪快な動きに、ちょっとアレンジしていったっていう感じだと思います。はい、Hey, come on, are you okay? Power wave, alright! そうですね。英語圏の人にとっては別に普通のことだと思うんですけど、当時の日本人からしたら英語で喋るキャラクターって結構斬新で、英語で喋るのがかっこいいっていうのがあったんですね。だからずっと話に出てるようにアメリカの兄貴っていうキャラクターであるテリーにはやっぱり英語で喋らせたいっていうのがあって、で、英語メインのキャラクターになってます。でマークオフの時はそれまで必殺技の名前を叫んでたんですけど、もうそれもやめた方がよかろうということになって、ラングではないかもしれないですけど、よりアメリカの人が自然に叫ぶようなそういうセリフにしちゃおうっていうことで、マークのようにロッキーとかそういうことを言うようになりました。Oh, sorry. The localizations that I've seen in Mark of the Wolves, when he says his power wave move, instead of saying power wave, he says rock you. But in the Japanese localization, it's not rock you, it's roku. Why is that? Why the sudden change in Mark of the Wolves? It's something interesting and quirky that they've done, but just let me know, guys, why from power wave
as Power Wave to rock you. So let me know, guys. Let me know. まずはガローシリーズから、時間を進めて、年齢が上がるっていうところがまず一番最初に、決まったところで、年齢が上がった分落ち着いたデザインにしようっていうところの、コンセプトがあって、テリーの売りである、赤いジャケット、赤い帽子、ポニーテールも、封印してしまおうというところでかなり思い切ったデザイン変更をしたんですけども、その時にやっぱり大人の男というか成長した男どういうふうに表現していこうってなった時に、当時のスタッフでデザインコンペなんかもしていろんなデザインが出たんですけども、やっぱマーク・オブ・ザ・ウルブスのキャラクターのデザインで一番難しかったのがそのテリーのデザイン替えっていうところで、そうですね、みんなでも本当にありとあらゆるデザインを試しました。で、まず紙ベースでデザインを進めてたんですけど、やっぱりそれではちょっとデザインが行き詰まってしまって、じゃあっていうんで、ドット絵でのキャラクターのファイティングポーズのやつに上からいろんな衣装を着せたりしていろいろ試してたんですけれども、その中で、今の革のですねボマージャケットのその上半身のボリューム感であるとか、そういうのがしっくりきて今のデザインになりました。で、何が難しかったっていうと、そのテリーのどこを残してどこをスポイルするかっていうところが非常に難しくて、で、やっぱり最初はデザイナーみんな、赤いジャケットであるとか帽子であるとかは、テリーとして外せないところっていう固定観念があったんで、そこを思い切って外すっていうところが一番時間がかかったところかなと思います。で、一時はもうひげを生やしたり、もうそのままのテリーの格好でもうボリュームだけアップしたような案とかもあったりして、今思い返すとなかなか面白いですね。その中で、もう赤とは対照的な焦げ茶色のジャケットっていうところがかなりデザイン的にピタッとしっくりきたっていうところがあって、そこからはかなり一気にデザインが固まっていったような記憶があります。テリーはマーク・オブシリーズになってからの2作目となるんで、デザインは基本的には大きくは変えてない。Sorry, fam. There's something that I want to pick up, and I bet that you guys have picked this up. City of the Wolves, what they've done, I think, for the dub and the sub since CoF 13, is that they made it a lot easier to kind of allow the dub to reflect the sub and vice versa. That's the one thing that when I picked up some of the character trailers for both the dub and the sub for City of the Wolves that they've done, and it's kind of reflective that it's been the tradition for SNK for 30 years. I know in the earlier editions that they couldn't pin down the westernization pronunciations of our words. But as of late, considering that now SNK is in a very tight and good spot, they've done a very decent job to reflect the dub with the sub and vice versa. It's just something that I've realized, and I hope you guys have realized this as well. 3D になったことでいろんなディテールが表現できることようになってるんで、解像度は当然上がってると思いますけども、基本、マーク・オブ・ウルブスの、テリーの解像度を上げたっていうようなデザインになってるかなというふうに思います。2D
ったところで、今大きくデザインを変えてしまうとその物語の連続性っていうのが失われてしまうっていうのもあって、デザイン的にはほぼほぼそのままマーク・オブ・ザ・ウルブスの格好をしています。でやっぱり3D になって細やかなキャラクターの動きであるとか、気持ちエモーショナルなところとかも表現できるようになったんで、そういうところに力を入れて、シティ・オブ・ザ・ウルブスのテリーは作られています。でやっぱりそうですね、今までいなかった要素としては新しい大技を考えるっていうところでなかなか難しいところがあったかなと。シリーズもたくさん出てるっていうのもあるんですけども、初代からの、デザイン大きく変更することなく、キャラクター一貫性のあるキャラクターを描いていけてたっていうところがやっぱりこうファンの方にもテリーっていう人物像が、定着したきっかけなのかな、要因なのかなっていうふうには思います。一つにはテリーが、嫌なところのない全く気持ちのいい男であるというところが大きいと思います。どこの例えばコラボしてる他のタイトルとかに行ってもやっぱりそこは変わらずずっと爽やかな感じが維持できているのが大きいかなと思います。でもう一つにはやっぱりテリーが背負ってるストーリーですね、親の復讐から始まってそれを乗り越えて、最後はギースを助けようとするけど、ギースは自ら死んでいくんですけど、それから、ギースの息子である、ロックを育てて、ロックにその魂を引き継いでいくっていう彼のストーリーがやっぱり大きな魅力なんじゃないかなと思ってます。Nice fight. I had a blast. Okay, fam. Okay. Yeah. So that was a presentation on the design of Terry Bogard, his story, the localizations, the way he dresses, the reason why he was set apart from Andy. Considering that those two have Americanized names, but Andy decided to go a separate route. 4 things that I picked up, and I think this is where I'm gonna connect everything to the end of this video. It took a lot. Yes, it took a very long time, but this was actually needed. 1 is the story between him and Geese Howard. The unfortunate person in this whole thing, actually 2 people, is Jeff Bogard and Rock Howard. The reason why I say Jeff Bogard is because Geese had to do, I believe he had to do what he needed to do for all of that power. The unfortunate son in all of this is Rock Howard, because I believe in KOF 14, he despises his dad for what he did. So is Terry Bogard for a very long time. So I believe that's my connecting thread for it. 2 is his design. You could see the space between the first Fatal Fury and City of the Wolves. Time has changed. A lot has happened. Terry Bogard is a bit older, well, a lot older, and I don't know if he has a very straightforward kind of view on life, but you would see how the design goes from Fatal Fury 1 to City of the Wolves. It's a remarkable change. 3 is why he was set apart from Ken Masters. Yes, the original design that they did Terry Bogard on for Street Fighter, yeah, that's the one thing that I will solemnly give SNK their props for. And 4
it's the unconventional trait that I've seen with most fighting games, especially in the longevity that you would remember certain fighting games going back to like 1985, is that the way they design their characters and make it look auspiciously identical, although they try to set apart their transitions, especially with Clark, Stoll, and Ralph Jones. Yeah, SNK has very much done this, and not to say that I'm biting on why I'm not a Capcom guy, but I do see what most fighting games have done in a very long time, and for that I am appreciative of that. The one thing that I will say is that they know their stuff, and if it wasn't for Ken Masters, I think we would never have Terry Bogard in the first place. So those are my 4 picks. You have the entitlement to question. Drop your comments in the comment section below. This is where I'm going to end it. I do believe that you guys have found this presentation on the design of Terry Bogard very, very insightful, as I have. Like I said, subscribe to my channel, follow me on my socials wherever you will see the graphics, click on the notification bell wherever you will see it on the graphics below. Let me know, comment, have you found this presentation a lot more simpler and informative? I know it's taking a lot to actually digest because we actually needed this away from how the hype of the fighting game universe is now going. But yeah, I'm gonna end it here. Your boy GeekGhostGamerTop on the microphone. Make sure you get me to 50 subscribers, guys. I would love to be a part of Evo. I really, really would. Anyway, guys, I love you so much. Mwah. Love you, love you, love you, love you with everything in the world. Thanks so much for being a part of this presentation together with me. I'll see you on the next one. Love, life, later.